Quick te, Pob lwc, pob lwc. Bant â ni. A wo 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 wo, be sy'n digwydd fan 'yn? Be? Wel pam nag 'yn ni lan 'ma? Reit, ma' 'wn yn disgrace. Reit. Yy hwn yw'r challenge fi'n meddwl, ma' raid ni ga'l llunie lan ar y wal. Na'i ffono Asher nawr. Terrible. Alright boys! Hwn yw challenge ni. Ie, chwarae gyda ni, y Barry Horns. Be? Ni fod i ware dy... dy chi. Os os gwelwch yn dda. Heroes. Helo. Pam y Barry Horns? Ble dath yr enw? Boys pam? Barry Horn is a cult figure with us. Ie, fi'n byw kinda ar bwys The thing is... Barry, felly i fi chwarae hwn, so it makes sense, you know. Ble dath y syniad? Yn, yn y dafarn, fi'n meddwl. Yn y tafarn, ar ôl y gêm... Most great ideas. Cymru wedi colli 2-0. Yn erbyn? Erbyn Finland. Fin Finland. And uh, we want, we just felt like we had to do something. Achos yr atmosphere fe, achos yeah, ddim... Yeah, yeah. Pwy sy'n dod lan â'r caneuon? Syniadau pwy yw'r caneuon? Sometimes it's, it's the actual fans. Like Zombie Nation just is just happened because yeah. we had our backs against the wall in Belgium for 90 minutes And then after the game, the players walked over to us, and Zombie Nation came on. Then that just became the anthem the of anthem, the campaign. Yeah. Hal Robson! Hal Robson Kanu! Hal Robson! Hal Robson Kanu! Da iawn, boys. Brilliant. Right, tro Huw sy gynta. Da iawn. Da iawn. Chwarae teg. Yy, sut beth di ware pethe fel 'yn o'r bla'n? Yeah. Chwarae teg. Oh, boys, new member. T-shirt, please. Ti nesa. Miles Davis sy nesa, neu Alun Pugh. A be' fi'n neud 'da gwefuse fi? Fel ceffyl. Fel ceffyl. That Whoa! No, is it that then? Eto. Sorry. Sa ti gweld hyn wedyn 'ny? Nath Huw mynd Go on boy! So tight lips, loose lips, tight lips, loose lips. Yeah? Be? Fi siarad am hwn! O, mae mor frustrating! Ie. Loose lips Puw, ni'n mynd i alw ti nawr. Nesoch chi fwynhau fi'n cymryd? Hey! Hey! Barry Horns! Wedi cael y crys T. Da iawn. Mwy o Barry Horns i ddod yn hwyrach. Malcolm, faint o waniaeth mae'n rhaid yn wneud mewn gêm, ti'n meddwl? Wel, anfarth o waniaeth os dyn nhw'n gweiddi pethau da, de. Os dyn nhw'n caru pethau da, yn sicr maen nhw'n helpu ar y cae. Ti yn eu clywed nhw, dim ots be mae rhai, rhai chwaraewyr yn deud, ond pan ti ar y cae a maen nhw'n canu pethau da, mae o'n reid rhyw hwb bach i chdi'n sicr. Ie, a ma'r ma chant Hal Robson Canu 'ma wedi cydio. Mae fe'n digwydd weithiau, mae chance odd yn cydio, mae rhai da i gael mas 'na, nag oes e? Ie, yeah, wel, y peth go... Un, un, un o'r rhai gorau fi wedi clywed, uh, ti'n cofio Jermaine Easter, oedd e wedi warae i Gymru, ond oedd e'n warae Swans un tro, dath e mlaen fel eilydd, a rwy'n siŵr wedi dechrau canu Jermaine Easter, You're not as good as Christmas, you're not as good as Christmas. Oh, fair play. Ie, yeah, mae cwpl o chance Gwych i gael o'r gynulleidfa hefyd. Ni wedi holi'n gynnar. Chris Cabs yma'n hoffi'r un Hal Robson Canu. Diolch yn fawr am 'na. Gobeithio bod Chris Cabs ddim yn hysbyseb chwaith. A Iwan Griffith, diolch am yr un Steven Gerrard. Ni ddim yn cael gweud hwnna ar teledu achos mae fe bach yn ffiedd, ond dyna ni, dim ots. Mae'n arall 'da ti fan hyn. Gorio, ond o fan'na, nathon ni gredu yn 'yn gilydd, a sbia arnyn ni rŵan. Hyfryd ar y nodyn yna. Ni 'di clywed ni'n sôn am rhowch hal iddyn nhw hogia. Ni 'di gweld y bois 'da'r Barry Horns, dim cweit digon da i ymuno 'da'r Barry Horns, felly rhowch groeso i'r Hal Robson Kazoos!